Hola a todos, sean bienvenidos a un nuevo video del canal. Hoy les traigo un análisis a Blizzard de Primal Rage. ¿Empezamos? Blizzard es el dios de la paz, el cual estuvo congelado por mucho tiempo hasta que se liberó gracias al gran cataclismo, y una vez libre se dispone a proteger Earth de toda amenaza que perturbe la tranquilidad. Puede mandar a volar a sus rivales de un buen golpe. Puede destrozar cabezas fácilmente. Puede hacerle frente a los avatares, quienes deberían ser igual de fuertes que las bestias, a la par de Armadón. Comparable a Sauron, quien puede apachurar a sus rivales. Batalla con Talón. El cual puede rebanar al oponente y dejarlo desfigurado. Equiparable a Vértigo. La diosa egocéntrica puede destruir piedras sin problemas. Está a la par de Chaos, quien no debería estar lejos de su nivel. Y como mejores hazañas están el poder escalar de Diablo. Mismo que en su final quemó la tierra por completo y la convirtió en un infierno viviente, es decir, Diablo se cargó una superficie de 510 millones de kilómetros cuadrados, lo que llevado a una calculadora, da como resultado 25.484 kilómetros, quedando en un nivel continental alto. Y hacerle frente a Necrosan, quien también escala de Diablo. Soporta golpes de los avatares. Mordidas de Sauron. Ataques de Vértigo. Golpes de Chaos. Resiste los rasguños de Talón. Está bien tras recibir de lleno el fuego de Diablo. Y resiste ser electrocutado, para posteriormente ser madreado por Necrosan. Puede hacer frente a Talón, quien al ser un raptor tiene una velocidad de 40 km por hora. Comparable a Armadón. El cual al ser el dios del trueno puede controlar rayos naturales, velocidad masivamente hipersónica. Pero si eso no les convence, hay algo mejor, que es ser equiparable a Vértigo. La cual estando en la luna pudo volver a la Tierra. La distancia entre la luna y la Tierra es de 384,400 kilómetros, y suponiendo que se tardó 20 segundos, da como resultado una velocidad relativista. Crioquinesis. Manipulación del alma. Transformación, puede convertirse en su avatar llamado Kaze. Manipulación de la moral, puede hacer que los humanos le sirvan y lo veneren. Inmortalidad por longevidad. Por cuenta propia no tiene, pero si hablamos de Kaze, este posee una espada. Tiene buena experiencia en combate.
y sabe usar sus poderes. Queda en años, ya que estuvo congelado en el Himalaya por milenios, y no es dependiente de algo para subsistir. No posee debilidades. Bien, eso ha sido todo por el video de hoy, espero que les haya gustado, hasta la próxima.